طبيغات أخاو يرجان. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Осыдан біз бір сағат бұрын бір самолеттен кешігіп қалдық Македония еліне. Бірақ оған қарамай қазір кешкі рейске билет алдық. Құдай қаласа кешкісін Македонияға барамыз. Бүгін негізі жетіде кешкісін красный дорожка еді. Оған үлгермейміз уже. Красавчика, легенда, вы корни тружи. Следно на сцената излегува Иржан Максим, Казахстан. Un mă abrace în ragață, după ce avea fapiando. Poi si schirece la voce, îl comince al canto. Te voglio bene, sa, ma tanto, tanto bene, sa. Добрый вечер, мы из Украины. Про фестиваль. Фестиваль удался, очень много стран приняло участие, и мне понравилось, что было очень много сильных участников. Участники очень понравились, поскольку были очень сильные участники. Была очень сильная конкуренция. Для членов жюри было очень трудно выбрать победителя. Хочу для себя и для всех отметить, что я очень хотел, чтобы приехал сюда участник из Казахстана. И он приехал, Иржан. Он, когда пел, жюри пошли мурашки. Ну, иначе мы выбрали Иржана Максима из Казахстана, который стал обладателем гран-при. Я счастлив, что он получил гран-при. Я его сердечно поздравляю. Почаще участвуйте в таких конкурсах и побеждайте. Казахстану наилучшие пожелания. Достар, барлықтарыңызға қайырлы күн, қайырлы кеш. Бүгін Македонияның төрінде Скопия қаласында біз гран-приді, жалғыз гран-приді жеңіп алдық. Осы жеңісімді мен тек қана қазақ еліне және де Қазақ ұлттық өнер университетіне арнаймын. Маған үлкен қолдау көрсеткен Айман Қожабековнаға алғысым шексіз. Көп-көп рахмет. Барлықтарыңызды қатты жақсы көреміз. Беттеріңізден сүйдім. Жеңіс құтты болсын. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға!